Komisaun Reguladora Arte Marsiais husu ba parte eskola sira tenke tau matan didi'ak ba estudante sira, hodi labele halo barullu iha eskola ho sira-nia arte marsiais. Prezidente KRAM Octávio da Conceição ba jornalista sira iha tersa-feira, iha loron 17 fulan-Juñu, tinan 2025, iha salaun dalan ba dame KRAM. Tuir nia, estudante ne'ebé la iha dixiplina hodi komete iha atividade perturbasaun ba orden públiku, sei entrega ba iha lideransa eskola, oinsá maka bele regula liuhusi regra ida ne'ebé ke rigorozu. Karik estudante sira la kumpre, maka parte eskola tenke fó sansaun administrativa, tuir regra eskola nian ne'ebé iha. KRAM iha kompeténsia hodi husu ajuda ba diretór eskola sira atu haree kestaun ne'e. Aleinde ne'e, KRAM mós sei hasai notifikasaun ba estudante sira-nia organizasaun arte marsiais ne'ebé sira envolve an ba. Estudante sira ne'ebé falta dixiplina iha sira-nia eskola sira hodi komete atividade perturbasaun orden públika sira, ne'e entrega ba lideransa ka diretór eskola sekundáriu sira, iha KRAM, ita iha komisáriu ida, husi komisáriu nasionál ida, husi Ministériu Edukasaun, no mós iha estrutura munisípiu sira iha reprezentante Ministériu Edukasaun nian iha ne'ebá. KRAM koopera hamutuk ho Ministériu Edukasaun, ho inspetór edukasaun sira hotu para atu kontinua kontrola estudante sira ne'ebé maka la iha dixiplina hodi kumpre regra sira ne'ebé maka eskola sira fó sai. Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós, ami iha kompeténsia, KRAM iha kompeténsia para atu husu ajuda ba diretór eskola sira para atu fó sansaun ba, sansaun administrativa tuir regra eskola nian ba estudante sira ne'ebé la kumpre regra eskola sekundáriu sira ka eskola hotu-hotu ninian. KRAM bele hasai notifikasaun ba sira-nia organizasaun sira, enkuantu KRAM deteta katak loos duni iha prátika ne'ebé maka komete husi sira-nia membru sira iha públiku. Ne'e maka ita durante ne'e halo servisu dentro de tinan hirak nia laran ne'e, ita halo servisu hanesan ne'e, halo servisu koordenasaun, konsolida entidade hotu-hotu ne'ebé maka iha kompeténsia para atu kontinua kontrola atividade sira ne'ebé maka perturba orden públika nian. Hakarak apela mós ba maluk sira katak fó-hatene ba kolega sira hotu, média sira ajuda ba, katak arte marsiais ne'e modalidade desportu. Ida sala ne'e, ida la di'ak ne'e, maka hahalok sira ne'ebé kontinua la respeita regras, la respeita lei, la respeita malu, la hadomi malu, estraga malu. Ida-ne'e maka atitude sira ne'ebé ita konsidera la di'ak no kontra lei. Mas modalidade ida-ne'e modalidade desportu. Modalidade desportu ne'ebé envolve joven sira iha prosesu dezenvolvimentu arte marsiál hanesan modalidade desportu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.